Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, aprova ona espesifikasaun ba tinta indelevel ba eleisaun parlamentár nian ne'ebé aprezenta husi STAE. Teste konfirmasaun tinta indelevel ba eleisaun parlamentár tinan 2023, ne'ebé Komisaun Nasionál de Eleisoens, CNE, aprova. Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisaun, José Agostinho da Costa Belo hateten, aprovasaun ba tinta indelevel ne'e bazeia ba aktu númeru 6/CNE/3/2023, hodi kontinua garantia Timor-Leste ninia prestasaun demokrasia. Tuir Prezidente CNE, tinta indelevel iha kualidade, tanba prodús utiliza materiál lubuk, kompostu husi sabaun, alkohol, gazolina, Bayclin no seluk tan. No tinta ne'e presiza minutu 3 nia laran mak bele maran iha liman ba eleitores sira, hafoin tuir votasaun iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Sira liuhusi plenária, i mai mós prezensa UNDP ho STAE. I teste ikus ba rezultadu tinta ida-ne'e antes de ita halo hela produtu. Tanba konkordánsia de teste mós halo, i sira ne'ebé teste ne'e mai duni husi partidus polítikus, tanba STAE mós. Ne'ebé, ne'e hatudu katak garantia kualidade tinta nian, i tinta ne'e ita sei uza eleisaun dia 21 de maio ne'ebé mai. Tanba ne'e maka konkordánsia hotu, ohin ita-boot sira asiste hela, ida-ne'e mak parte de preparasaun CNE. Entretantu, Diretór Jerál STAE, Aquilino Manuel Branco hateten, Timor-Leste iha ninia maneira no jestu rasik oinsá mak bele jere prosesu eleitorál iha ninia rain. No jestu ne'ebé iha mak bele kontribui ba kualidade eleisaun parlamentár iha nasaun ida-ne'e. Iha mós ninia prestíjiu ho valór ne'ebé boot tebes, tanba responsabilidade la'ós de'it iha órgaun eleitorál nia liman, maibé envolvimentu ema hotu nian. Parseiru tantu nasionál, internasionál, nune'e mós envolvimentu partidus polítikus sira, iha atividade sira. Ida-ne'e intensaun sira. Intensaun ita garante eleisaun ida-ne'e ho kualidade, ho transparentemente, i kontribui mós ba iha efikásia no efisiénsia. Hanesan ohin ita intervensaun husi PNUD nian, ne'ebé maka iha akontese aktus administrativu ida iha novembru, dezembru, ke iha parseiru entre Aleinde ne'e, reprezentante UNDP Muktuya Altageral dehan, ELPRA simbóliku tebes hanesan nasaun Timor-Leste sai ezemplu ba nasaun sira seluk iha mundu. Enkuantu totál orsamentu hodi sosa tinta ba eleisaun parlamentár ne'e kuaze 306.000 dólares amerikanu. No UNDP sosa tinta indelevel ne'e husi nasaun Denmark lori uluk sampel mai, hafoin órgaun eleitorál konvida parpol hotu mai hodi halo teste ba kualidade tinta ne'e, atu justifika eleisaun parlamentár bele la'o ho imparsiál no demokrátiku. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.